นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะมัทโธอรัตนัตตยัสสะខ្ញុំព្រះករុណាម្ចាស់សូមលើកកំបងផ្គងអញ្ជើញលីគោរពនមស្ការចំពោះប្រជុំ3នៃព្រះត្រៃរតន៍គឺពុទ្ធរតនៈ1ធម្មរតនៈ1សង្ឃរតនៈ1ដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់បំផុតនៅក្នុងលោក សូមនមស្ការចំពោះព្រះគុណម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គបានស្ដាប់ឮសំឡេងព្រះធម៌វិលីឱកាសនេះដោយសេចក្តីគោរពនិងដោយសេចក្តីកោតក្រែងខ្ពង់ខ្ពស់អំពីខ្ញុំព្រះករុណារោគាចេវន្តរាយាចឧបន្នាចេឧបតវីពុទ្ធាទីអនុភាវេណៈ ដោយអនុភាពនៃកិរិយាតាំងបត់នមស្ការមានព្រះពុទ្ធរតនៈជាដើមប៉ុណ្ណេះនេះក៏សូមការពារបញ្ជាបងនៅឧបទ្រពឧបវន្តរៃទាំងឡាយទាំងពួងដែលកើតមានក្នុងសណ្ដានទឹកប្រតិយ៍ប្រគំម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គទឹកចិត្តរបស់លោកពុទ្ធបរិស័ទញាតិញោមប្រុសស្រីទាំងអស់ចង្រៃឧបទ្រពទាំងឡាយទាំងពួងនោះសូមបោវា ជាចេញឆ្ងាយចាប់តាំងពីពេលនេះតរៀងទៅឥតតោបរិញ្ញមយ៉ាងធម្មទេសនាំទេសេសាមៈទីតៃអំពីការប្រពុតធ្វើបទនមស្ការដ៏សង្ខេបបែបខ្លីមកប៉ុណ្ណេះតម្រូវដល់រូបខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពទាំងពីរព្រះអង្គនិងអរិទ្ធនីនៅព្រះធម៌ទេសនាដើម្បី សម្ដែងប្រគេនចែកជូនចំពោះប្រគំចាស់គ្រប់ព្រះអង្គញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទប្រុសស្រីទាំងអស់ដើម្បីនឹងស្ដាប់យកផលានិសង្ឃតាមនិស័យជ្រះថ្លារៀងៗខ្លួនវេលាឱកាសនេះគឺត្រូវជាល្ងាចថ្ងៃអាទិត្យ7រោចខែកដិកឆ្នាំម្សាញ់បញ្ញស័ក ពុទ្ធសករាជ2567ត្រូវនៅថ្ងៃទី24ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ2013កម្មវិធីបុណ្យនេះប្រពុតធ្វើនៅនឹងគេហដ្ឋានរបស់លោកតលខ្នានិងភរិយានៅនឹងភូមិតាស៊ូឃុំត្រពាំងសាបស្រុកបន្ទាយខេត្តតាកែវ ចាស់ទៀនប្រធានប្រដងបុណ្យមានឧបាសិកាកឹមសុបិនឧបាសិកាតុនសុខុមព្រមទាំងបុត្រឧបាសិកាអែលពៅព្រមទាំងបុត្រលោកតុនសម្បូរនិងភរិយាព្រមទាំងបុត្រលោកតុនសុភានិងភរិយាព្រមទាំងបុត្រ អ្នកស្រីតុនសុភីនិងស្វាមីព្រមទាំងបុត្រលោកតុលខ្នានិងភរិយាព្រមទាំងបុត្រទាំងអស់គ្នាបានមូលមតិគ្នាជាឯកច្ឆន្ទគោរពផ្ដើមធ្វើពិធីបុណ្យខួបគម្រប់មួយឆ្នាំដើម្បីឧទ្ទិសកុសលជូនដល់វិញ្ញាណក្ខន្ធរបស់លោកតាបាសកតុនជាហៅកិ ព្រមទាំងវិញ្ញាណក្ខន្ធរបស់លោកអ្នកមានគុណដតីទៀតមានឧបាសិកាណៃហុតឧបាសកតុនហុលឧបាសិកាតុយអុកឧបាសកតុនហួតយុវជនតុនខួននិងយុវជនតលរំជែកដែលបានធ្វើមរណកាលទៅកាន់លោកខាងមុខអស់កាលវេលាយូរឆាប់ហើយក្តីថ្មីៗនេះក្តីក៏កូនចៅប្រុសស្រីញាតិមិត្ត ទាំងអស់គ្នាបានប្រពុតផ្ដើមធ្វើពិធីបុណ្យគម្រប់ខួបមួយឆ្នាំគឺជាកិច្ចតេកណានុពទានទៅទឹះនៅកុសលដើម្បីឧទ្ទិសជូនដល់បុព្វការីជនទាំងអស់នោះហើយម្ចាស់ទានប្រធានបុណ្យក៏បានអរិទ្ធនីនិមន្តអង្គខ្ញុំកណាអាត្មាភាព ទាំងពីរព្រះអង្គឲ្យជាធម្មកថាសម្ដែងធម៌ទេសនាដោយ
Nhóm bà cả nà thma phiếp mùi bà ông nâng bà phân chá bà ông phò tẹp bà nị táo phân vật thi mùi ông. Đói bê lì nhiệt nhôm bà nà rong chăm bình tích đòi xa rụt dồn nâng việc khôi mồm rô một tô chỉ bàn và chẳng tới tam lừa cha quật práp tha rịp chom mà đòn ta hơi chẳng đòn lô và toàn mau đòn lô máu là như rịp chom tư vô ổi riêng chẳng thầy ní cứ đầm bay ban ở các sầm đai thô chủ nhiệt nhôm sẽ đâm niên miền nè ảm rịch mà nè ảm rịch vì nè buồn nè á nè Boston tầng ớt hả? Nè Low Vale tầng ớt Low Vale lưng cả lộp tớ ớt mà chụp lộp tí chứ hả? Màu đáy mà màu đáy á nâng chẳng bàn này thà dương thọp chụp khía nâu Low Vale mà đòn hơi hàng Boston, hàng Massachusetts xã rốt ẩm rích chẳng thầy ní dương bán mà chụp khía nâu sọc mai mà đòn tiết hỏi có rùm chùm môi nâng bộ phân chá vòng Phật tẹp bàn để tao phần vật thí chụp ra nụ thầy nâu khăn ông bị thi bon khô cùng rộp mùi chân năm có đôi chia bon tẹp khả nà nụ bật tiên thăm ở đá ôi tần nẹ slap cứ dần tớ thơ tẹt khởi nà nụ của tiên bây giờ sầm lắng ở tầng mơ bon krau vì nắng về đôi chia mình khơi bon ấy để tớ thơ krau vì nắng ở đó nẹ slap chồng thơ bon ấy không bị tẹt khởi nà nụ của tiên ở ban đó nẹ slap đôi chia mình khơi miến nhổ tàn từ đấy của Phật tử sát na rồi hốt đó của ông sầm đáy khôn ông bà thơm ở bát cho nói khát phần xâm đánh từ lỡ priêm đôi chìa à tên là bộ bà cả priêm cái đấy cao đàn mặt là con đời lý slap từ dung sao ở lo hà lây sẽ đai con rồi hốt từ đó dược dược bài dược tật nôm nê trình bưu nâng từ chạc con nâng mục nô con đầm bay bàn chìa chùm nấy đòi con bị xa con từ tùa bánh tế. Rồi hôn ta đoàn sự cái đây nó mình men chia bởi giáo xâm rạp ổn tức chun nẹ xa lạp. Khả năng bởi đây và tê cam của chia dưỡng có và mình chả ra bài chả ra em sẵn thán để dưỡng toàn mình bụt sạc sân này chôn mốc. Dưỡng khởi mình ca sàn prên ca bài bòn ca sạp sao thôi chia đồng vai đồng bay chun nẹ xa lạp. Bà tâm trước sau đây bà bốt tử xa xa ná thà nẹ slap nóng ọt tử tù lê tê nhô. Mình đang chỉ đại dạng ná ôi nẹ slap tử tù lê bàn. Bà đại chê mà xa nất về nấu tử chê tử đáy lùi ọt ọt. Đại bay mà chán về nấu ta mà chán tử đáy lùi khơi ọt. Đại sầm lo mà chán về nấu ta mà chán tử đáy lùi khơi ọt. Mình đang dịch mau nâng vô tàm nà. Rồi hốt ta đoàn mình chùm nữ mùi kỳ lực lang thạc khmáu gió tam rồi dẹp xài thuốc. Ôi ta hật xài thuốc đó khmáu nâng bà này chạy thay. Chắc bà này để dưỡng nó một lọc khơi khmáu hật ra ngay nhô mày. Đó, bà dưỡng ọt đà khơi khmáu hật dừng lưu kỳ thác coi dưỡng nó cho bà đài. Khmáu ọt ta tùa bàn tam say thuốc tê và tam say thuốc dương bạch thuê chẳng hành thuê đột tật thuốc ở màu tối nhộm mẹ nể nhộm ta đã vừa mình ban chẳng đời sai dương nước khơi đã chuyển đổi nô vừa mình ban đa nẹ slap được cho nó bàn dương nay tam bôn bộ bột sạch sạch nè để bè sở ma xăm phút chỉ ông ở cha và ông trông ta sầm đây thả a à, tia sệ mê a à, ca sệ mê nhiệt tệ mật ta sạc khai chạm mê pê ta năng tệ khởi năng tệ chía bọc pê cả tạ mà nô sở rằng bọc cố ca rồi lực khơi đào ốc bà ca rạ côn đàn nẹ đợt tây thơ tốc mà lời khuôn thà nè ní ban ơi sẽ khởi đây và thổ ni đào khai ông nè ni ban ơi rồi bọc ni đào khai ông nè ni bàn thơ con đi đọc nhầm chôn tương lai nó chỉ nhít chỉ mất
nâng chia sầm lánh ở đó bọc nhóm nhóm cô ao tệ khả năng nó phải tiết đoàn bọc hồn nó nâng bọc ăn sầm đánh không thể đạo cột tờ số tệ nhóm mẹ nhận nhóm lập lưu lộn số đấy á bọc cố ca rồi lực khơi ốc bọc ca rạ côn đèn nét đợt tí thơ tốc mà lời khuôn thà nền ní ban ơi rồi bọc ní đọc nhóm nền ní ban ơi rồi bọc ní đọc nhóm chân nè nâng ấy cư chỉ nét miền côn lực nhóm cho nên là khá là ở lâu dân xâm lăng mở đòi hơi tư xong bay tay bay trăm tay mở đông xong bay lôi trăm tay mở riêng mở rơi xong bay xong liệu bằng bẹ trăm tay môi rư pi bẩn nó còn để nó miền côn mở lực nhầm chắc tùm rõm dừng nức khơi nức côn đọt thông cứ lột nẹ miền côn miền miền đá miền bầy đà đại chỉ nẹ miền côn lời dân mình men ao tịch tuổi tế nhộm bơ ao chơi đàn nè chỉnh châm bay bách thạ thon thè đã xa càng bị nơi không tây chỉnh chạm tây ai đã xa đòi thoát đang đã xa từ đời ông bà già đã côn đỏ chơi đàn tiết đại dương mình ai như điệp rọt à chẳng ai bàn trăng chỉ nói năng tạ cú ao tệ khởi nà nô bật tiên đỏ quạt dạ tị hay nê cả tàu than nê cai dạ tôi chơi đàn tề bởi nhiệt rồi bọc nhóm nam môi tờ cài khăn lòng ti đã thảo tiệm đời cài dạ tôi trở đặt cái đấy đời vẹ chi tôi trở đặt cái đấy đời mẹ nó tôi trở đặt cái đấy ị mì ná coi nhờ tê chê nẹ tâm mà hà than ná và môn chờ tốt sau mà nhiệt rồi bọc nhóm tầng ơ nô rùi chạp vì ti thảo tiệm tớ đời ẩm nay bốn đẹp nhóm thử bốn ná bốn đẹp nhóm thử nhóm bọn đẹp khá nhóm thuế cứ bọn năng ấy bọn khuôn mà chân em năng ấy đẹp khá nhóm cũng bông đẹp thuế đẩm bây giờ tư chút đa nẹ sẽ làm chất xua đã bọn năng về miền sẵn than đôi mà đếch về miền trông tri đôi mà đếch về miền ru của riêng đôi mà đếch kể hạ ta bọn đẹp khá nhóm thuế mà nó dương sạp thay ở lưu ta bọn năng chô chất nha nhổ vô chô chất nha bọn tay trầm ở chô chất tay ọt thuế của miền đây mình nè che nỉ dây cầm thơ ba ấy thơ bồn phong à nó cứ đôi đào quạt phong tái ở thôn thơ bồn để thà chẳng xong bây giờ nè cái đó men tên có ở chỗ chết bạp đây nè nhổ nè mình đái chỗ vọt sao có ở chỗ chết bạp đây cầm thơ bạp khuyông ảnh nâng khuyông phong cầm thơ bạp khuyông nè tớ đã cầm thơ bạp khuyông xong bây giờ nè mình đã cho vát có cái chế này dây đây nhìn nhóm chưa thành chân thế nhóm Boston chưa thành chân để anh ông chung à lúc dân cần với mùi tiền bê thơ bần hạ bay đôi chỉ sợ bay đi không bị ẩm bơ bạc đây chùa mê cổ đạc chùa mê cổ đạc thơ bần đạc mê cổ bàn bay buồn phùm đây còn là lư sự liệu bẹ sát bát mình môn lộp màu tê sna mà sốt môn mà chăn chơi nhiệt chơi mất máu chơi ruộng bẩn bắn tay bật sân để dưỡng thơ bát có một đá khơi cái đạn mê khô đấy mẹ đấy nhổ đá khơi này nè cái giấy đam cái chua mê khô mà đại đấy đá khơi đấy nhổ on ý ọt đôi sọc thoa đá sọc thoa có ọt chân đá chân bánh đây ta ẩm bơ bát bê kê thơ kê mình chân ở nhạc đợt tây đăng tê bố ấy bố ẩm bơ bạc nó vì ạ cọ tê tại bà ẩm bơ bốn chân ở nhạc đợt tây đăng chạy ở kê nhạc ơi nhạc nhóm thuê bôn xong mẹ nửa mô tình yêu bôn bị nhóm phong nè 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 ở ban bôn đôi nhóm đây nè dần chẳng nghe nhóm mẹ anh bật thuê ba miên nè đại dương tôi chạy kê đấy nhóm đại chạy ba kê đấy ao nè ai nè nhóm bị phật minh từng quay xa xùm rong giống dây đau kê phở đu hóa nè chồng chung tình nè ở ban một vị được nhóm đây hay cái ai nửa mô tình yêu vô thế nhóm còn tha lời nhóm bà ơi mà thma gọt vô đây vì trong ban tập bôn phần nọ cho mình nó đây thơ bạc mình nó đây cho chết bỏ bếp ẩm bơ bạc ta mình nó đôi mà đẩy trong xua chùm nọc đi từ bà hà nội thay tích đầm bay ban ở các xùm đáy chung nhiệt nhôm sẽ đạp
Mình nô đại thơ bạp đòi hai phẩm màn gián bàn bộ cô nô ai thơ bạp từ bàn. À lời chạm sẽ đáp với nhôm nè. Nhiệt nhôm ấy chạm sẽ đáp với nhôm nè để ở chọn thơ bạp. Chọn thơ bạp ấy ở chọn ấy á. Bỏ ở chọn ấy sẽ đáp bà nụ thầy ta hai đền non bôi mà nụ thơ bạp đòi hai phẩm màn gián. Sở nóc ở nhiệt nhôm bột bò được sát. Tầng ốc bàn sẽ đạp với những chiêu viêm trên đời này. Sớm mà đợi tình yêu này muốn. Sớm ạ nó mô tệ nì. Nè mặt hồ ra tình ạ tìa xạ vần tìm mì nhóm bà kà rô nàm chà. Sớm nà mạ sạ ca lùm ốt lùm ơn cài về chà chật. Grab some pen and massacre, jumpo, conay, prehratana, try, and like bay. Prepotaratana, moy, prethom, ratana, moy, nung, presang, karatana, moy, daichi, ratana, ai. Da, dong, dam, prasavise, bumpo, nong lo. Song the massacre, grab five bumpum, jumpo. Bukum cha krup ong lai ban sdap lư sam leng preh tho khnong niti oprom chivit tam kolong preh putta sasana doy sikdai krup chreh thla dok pung puh som chamran dol oh lok put borisat dai chi isara thapadai samai dam tien prathean dam bon tong oh nea teang neak nou khnong srok teang neak dai ban chein mok ông bì bà tê xà rát ám rách bàn mộc rù bà rùm thân ý chì ai kì chán bà rộp phơ nâu bì thi bôn sang khá ta tẹ khả nà nô bà tuyến đàm bay ổ tư nâu mà hà cổ xà rô chôn chùm bùa tọt đá lọc bà sọ tôn chi hào kê đẹp bàn thơ ca là kê đề giá tọ căn bà rạ lộp hồng mộc cùng rộp khu mùi chân nam. Cơ đôi chi ở lô bốt bò để sát nhiệt mệt chết ngay tổng ốc nha để bàn chơi châu ruông ốc ốc xa tô ạc nông mô tình ní nâu chùm nay nây bị thi bôn đại bà rốt lăng ní và lìa cả ní đại chỉ hát nhàng nâu sụp hiếp nây bôn ní ai bà bà tơ giang mà hào là rắc ở thật ở thâm cô chỉ tìm mô tình ạp hiếp. Cô chỉ tì chết là cô chỉ tì sợ bài trách ô rịch riêng giang phôn phê. Rồi bỏ lúc đó chìa mà chắc đàm tiên và thiên đàm bôn. Nó không nông vì lý ở cả nít nhóm cả nà thma phía bà nào ca. Ông bì bà mà hát thai đàm bây xùm đáy nâu bà thọ tê sinà. Đẹp tân tình nâng bánh hà cam đài bà mà hát thai bà ông bàn lực lãng bì rương. Bộ côn nẹ thơ bạp ta đòi hát đôi mặt đầy khla. Pịa thở bạp bạp này cứ chỉ pịa mùi về vệ trần nạc. Tôi tôn đồng pịa thở bôn. Bạp này dương ai để dây ban cho đàn. Dương hào thao ông pơ đọc thọc tiếp của bán. Ông pơ đọc cọ. Ông pơ đọc lửa mua. Dương hào thả ạ cổ xa có tập bàn. Bạn đại dương để dây ở khlay máu dương. Dương hào tha bạp đại chỉ chú mua nây xì cái đây ở cọc. Đại ca chênh mơ còn tí cai cho tôi chả rách. Vì cháy tôi chả rách mà nô tôi chả rách. Rồi bỏ một côn mà nẹ. Hai bồng non đại ca trả đăng rồi bỏ bà phút. Chia ông mà cha nây dương đại bỏ ông bàn trả đăng hai. Bà ông bàn khát khom bồng pinh nâu phút thật cách. Ở đây là cao sai sở phạm cho năm. Bọn trông sẽ đại diện. Bị ti cả lại mùi. Từ căn cả lại mùi. Bị sọc mùi. Từ sọc mùi. Ở chừng ngay phâu bay dôi cửa miên. Ở chừng ngay phâu mùi bay dôi cửa miên. Ở chừng ngay phâu học sọc dôi cửa miên. Ở chừng ngay phâu mùi rôi dôi cửa miên. Ở chừng ngay phâu bì rôi dôi cửa miên. Hai bọn xâm đại thoa tại đây. Ở bay. Bạn nha rồi bỏ bỏ ông đôi xùm lăng mơ tâu ổ bạc này say. Rồi bỏ sát mùi mùi hai bỏ ông xùm đánh thôn nô. Ai sát nô ai từ tua dớp nâu bỏ thô rồi bỏ bỏ ông. Có bỏ thân tay mà giang đá cứ bỏ thân đầm bây ai sát lộp nâng ai chốc phơm bờ bạp. Rồi chốc phơm bờ bạp tí bỏng phót.
Đại bạp nâng anh Phật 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 ông không xâm đánh. Đầm bây ở sát lốp lẹ bóng cháu còn nâng miên sát khla. Mình ai Phật Phật tử tam thô rồi bỏ Phật ông hay có miên sát khla. Đã tử tam bị tu miên priên Phật đau. Rồi bỏ Phật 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 chỉ ông mà chá. Nằm khnê chốt phương Phật Bạp tư Phật Phật tiên. Từ tôi dọc căn dọc nâu cổ xa là ca mà bọt. Đầm bây giờ mà khổ rốt. Đầm bây giờ mà bạc đệch bạc. Đầu chứ ra nó phong đài. Ta cơ rơi ông Pi Phật Sam Phật Phật Trái Lô Kỳ Niết chị ông mà cha. Phật ông bà rết nợ biên tớ có. Phật ông bà đa sở than nâu bị tu miên biên và đau rồi bỏ Phật ông nó. Đại chỉ thô Phật Phật tớ đùm bây nhang sát lô. Ở kịch với ông Pi ông Pơ Báp. Ở chàng ai ông Pi ông Pơ Báp và đa sở than khăn ông lục nê. Miên sát khla. Gọi đau tam Phật ông tật đài rồi. Sát khla tiết có mình đào tam Phật ông. Ấy lâu phút từ sát sanh của lòng tớ ban chiên. Pi buôn pram rồi chân nam. Pi buôn pram rồi hà sắp phẩm phơ chân nam. Nó khăn ông chân nam nâng ạ. Miền sát lộp đòi chân cứ cầm phong tài ruộng nâu chứ môi nâng phơ bạp. Cầm phong tài sát ở mút chứ môi nâng phơ bạp. Cầm phong tài đê trăm nó khăn ông phơ bạp. Sát lộp đỏ tay tui. Nghĩa rê. Mập rộng. Cậu xa là cam đôi nhôm. Xây là vôn xây lợi vào tay. Ở ba sọ ở ba xây ca. Đang sát là thôn ba vã. Sát là sọp ba. Sát là phương ba. Sát là mình trong trái oi chỉ mùi ba vã. Bạn chỉ không lẽ băng. Nâu bê về liên mốc xa ma tiên. Từ tôi giấc nâu bà thó đầm bay cửa rốt. Đầm bay bạc để bạc. Vẫn là xua thảo ban bảo man phía rơi dương mơ mơ. Mà nô, rộp mơ, rộp xa, rộp cọt nè. Tại nè xa lanh phơ lõ ban bảo man. Hay xa bảo man đại tâu của Phật phơ ẩm phơ ạc rõ nô. Chẳng để xa nâu nô chứ ra nè. Nì bố ấy bố tài sát lôc nâng vị ạ vị chi. Bố tài sát lôc lửng ất lửng ngông. Ẩm phơ bạp cư chi ẩm phơ đại phái. Chị ẩm phơ đại chăng anh. Chị ẩm phơ đại chỗ chất. Chị ẩm phơ đại kết thần noa mốc. Nâu phải giao chân và cá mà đo nẹ phơ. Nâng bộ cô biết cái tay xâm qua thả bạp nâng phải mới nhộm. Bạn chị kì chỗ chất phơ bạp đó nhộm ná. Bạn là tì bằng phót bạp nâng vong xâm đại anh chạy. Mẹ thụ viên mạnh ở tây bìa lộ. Dìa vẹ ba băng là phải trở tây. Dạ tìa chạc phải trở tây ba băng. À thạ tục kháng thì kê trở tây. Bộ côn viên. Đại bộ Phật phương bơ ba. Nếu phê để ba bơm toàn ai phòl. Bộ côn viên nâng tay xâm qua thạ ba. Nâng phải đôi tật khám mông chẳng. Bánh tài. Nếu bê để bạp nó ai phát bộ côn biên nó. Rồi mấy đoàn nó sẽ đầy tục giang cây lệ. Này bọn xong đánh thật bạp nâng ná. Bê để bạp toàn ai phát. Cô phong tay bộ Phật. Phương bơ bạp lùi trọp kê. Bởi lì hình toàn chạp bàn. Cô Phật phương bơ bà nà. Tại bát át tình niên tiên. Ở cam ca mê sông mà cha cha rẽ mụ xa viết. Ây chỉ đám bê để bạp toàn ai phát. Vì chăng anh mên. Vượp ai men vì trụ chật mèn. Bất nợ đo tí vòng phót. Nợ phê để bạp nâng vì ai phó là hời. Nâng lên bà em tiết ấy ốp vào má. Bày đôi chia tật khám môn để liên đôi thân nam phư. Tật khám môn để liên đôi thân nam phư. Nhiệt nhôm cua có bày triệp hai thà. Thân nam phư vừa ọt miên bò. Thân nam phư vừa ọt miên rụp riêng. Vừa ọt miên sẵn than ọt miên trông trì tê. Bọn ta vừa miên rô chít. Vì miên ách thị bố đọc bó viếp và cóp lia cho mùi nâng tật khám mông. Nào bê để dương liếp tật khám mông để lia đôi thân nam phức. Bác bố làn đá tơ ca na dương tổ tu ruộp em. Bò dương tổ tu ruộp em dương tổ chăng anh ơi chăng anh. Bánh đó là dương liếp hót bằng bông co tư. Tật khám mông nâng về lên bà em tiết đó nhộm. Vì bán ở ca. Xâm rạp thân nam phúc mà đòn. Về nâng thân nam phố chạp đám bình chanh Pratikam. Bình chun nâu ách thị phố rộ bọ luôn tờ tám. Sự xài chiếm tờ đọt bẻ đốm. Sẽ lắp tay mà đòn. Chẳng tì bẩm phót bởi cô nâng sẽ lắp để xa ấy.
Slap đời xa tái bò để phốp nèo tật môn để liên đời thân nàm phức đại đồng bông lại thập em giang nam mình nhớ bạp có đôi khăn yên nhiệt nhôm bột bò để sát công dòng qua thập bạp năng việc em về chân anh việc là o việc bà xa ấy bạp năng ạc rõ nà việc của họ dương việc bọc bà dương việc phút phơ dương việc khóc bọt dương mẹn đôi một bơ là o tê ông bơ là o đây bộ cô ban và bật hai o chê khóc bọt nè nà tê ông bơ là o đây bộ cô và bật hai o chê cháu nè nà tê o chê ai sẽ cái đây tốt đo nè nà tê tay ông bơ ạc rõ ấy nè tê nhũng đây bộ cô và bật tơ hai sman tờ sốc sman tờ sruol sman tờ là o sman tờ bà xa tay tí bầm phót phơi phơi để hôi mở vấy nhũng vượt là o tầm á chê kê xe man đã xua kê chê mở vinh vay kê và xe man đã vay kê hai và sọc xua khăn ông chết tì bầm phát kê tròn phía chở mùi tì bầm phát kê xót kê bơm lộp hẹ trao ở tròn bàn tròn ơi tròn tròn bàn đi tròn bàn nô và thân áp bê bàn mơ hai xe man đã xua tì bầm phát bàn mơ ọt sọc sọc từ tiết sầm lạp sát thơ ẩm bơ ạc cỏ ấy xênh xênh vừa xâm an tà hoạch phòl mau chỉ sốc tai tí vòng phót đỏ ngọp tớ nở rụa pro nó nhôm nó anh nâng ạ bạp vừa ạc cỏ anh chân vừa có họ dương vừa bọc pra dương vừa có bọt chờ mua dương mình đô chia ẩm bơ chia cổ xoa tề anh chân nâu khăn ông nè bà mà hà thái bà ông chân xua râu thả tao mu là hết ấy khla đại thơ ơi sát lộp nâng ấy nóm khía nhiên nhàm sở lãnh bên chất khăn ông ẩm bơ ạc rõ chế tay bảo bật phơ ẩm bơ ạc rõ mình chụp cho đồ chân này ta miên mù là hạt đầy khla bỏ bật bảo mà hạ thái đó chẩm ràn mù là hạt đại nóm ai sát lộp nóm khía nhiên nhàm bên chất trụ chất sở lãnh chụp sất nâu khăn ông ẩm bơ ạc rõ hai bảo bật phơ ẩm bơ ạc rõ đòi mình chụp cho bảo hạt miên pram giang tìm mùi bố tay mình chưa cam nấu khăn ông bê ba chở bọn tìm bì bố tay mình chưa cam nấu khăn ông bà rạ lô tìm bay bố tay mình chưa lơ côn bà rạ tà nạ trai tìm buôn bố tay chỉ nẹ cát mình toàn bốt xa xa tìm bàm bố tay chỉ nẹ mình bán sạp cốp xa bà rạ tàng lai bàm giang này hai bà mạ hạ thai đã thơ ở sát lô cụp rụp tầm ơ nóm khía sở lãnh yên nhám nấu khăn ông ẩm bơ báp hai phở bật phơ ẩm bơ báp sống bàm hạ thái nịnh môn trì xà thụ xà thụ xà thụ ẩn ục thái đọ miên ả dụ bàn phở chìa mù là hết để nóm oi mà nút phở bàm nhìn nhóm hơi nhóm tà su mạch tà hơi miền màn giáng mình tớ pram giang chân đời xa hai pram giang ní ban bình đá loi mình nút thơ bạc đời hai pram giang ní nhang oi mình nút che bập bết ông bự bạc tìm mối đời chuyển nẹ mình chưa cam phân nó không về bạch chỗ bàn tì bí mình chưa cam phân về bạc lô thầy tì bấy cứ chỉ nẹ đàn mình chưa lơ bè rất tà nạ trầy tì bốn các mình toàn bộ bột xà xá tì bấm mình xài cục nâu sọc bộ rõ à lâu ní vừa khuôn thầy chỉ đông đông bẩn đốc vừa mãi dùl bán nhổ rùa bài nhà khá chỉ bài nhá để trâu xứng kia đi xì cái đây trâu à thị bái trâu bẩn dùl à nâng bản cho ba à nâng bản đăng à nâng bản dùl hay là đặt đồng đống sẽ đặt đồng đống click cả đồng đồng này chẳng là nụ thái đồng miên này dụ mình chưa cam phân bê ba chở bọn nâng mình chưa đôi mà đấy mình chưa cam phân bê bà rạ lộp nâng mình chưa đôi mà đấy hay mình chưa lưu bà rạ tà nạ trái nâng mình chưa đôi mà đấy mình chưa môi tiết đời xa cả mình toàn bột xa xa ná bằng đó mình nụ phở bàm môi tiết thà mình sai cục sọc bổ rõ có bản đá lôi mà nút thơ bạc và kế là nút thay tiền pram nâng bà sân là nút thay à thì bay mình ốc và kế mà vĩnh gọt và cây vô tiết xong mà nút thay mẹ ta vị sai chân ý nó có đông át tình đấy tiền pram giang ní là môn sẽ đạp bàn xong thì môn át là mô tiện ní
phần tế bộ bất bệnh mạng hạ thái đôi chùm răn ông lộp xa thật sắp bỏ rõ bỏ sợi tương lai hãy lâu pram giang ni bệnh mạng hạ thái bỏ ông bỏ cô lôi tầng pram tam bơ xùm tu tư bài thma bàn cổ rục tầng pram tế bà hai chỉ trâu lây lộp tục ai mạng hạ thái chui lấy phi rư gò bay khẳng trông á chờ mơ xùm tu thma bàn bỏ ná do bỏ năng bởi sân chìa thma mà đoan tèm pram tà anh tớ và hạ bay đôi chìa lưu mà hạ thai vì hạ bay đôi chìa tràn chiêng lộp màu bốn chả bốn bởi kênh kha đọc báo mà ông mà có bóng đồ ở khả nế của mình tà lưu khả nế ấy chấm bờ phê sở chạc và hai khả nế tà hơi thó gò và hai khả nế tiết tà chốc nó nhôm nữa và hai khả nế tớ cũng mà đánh ấy mau mà to hơi đạt đùa khi mà đó mà hai thai tây chiên là nụ thái đôi vườn xăm và chẳng lây lọc thơ mấy giờ ban xa mà bậc dân chỉ nhóm gần á ban phí tục và kết ra mà hai thai bay ấy bậc dân chỉ nhóm gần á ban bay nâng tục và kết ra mà hai thai phí chà mơ cá chà mơ phê vì lìa xa thủ vô ở lọc xa thủ xa bỏ ra tương lai chẳng ban ở ca mà đong đi cứ chỉ ca so bằng che bằng hai cùng riêng đâu xịt đây đầm bay ở nhiệt nhôm cốt bò để sát tầng ở kia nắng bàn dồn bàn chuột triệp ở pi hai này bộ cô đã của prat phơm bờ ba nhiên nhám chỉ mũi nâng bờ ba tìm mũi cứ pro tay mình chưa đâu cam về ba chở bàn chồng cô chở ba tô tổ đơn là cam ai nha để miên được non vật tê na na có cái miên chấp báp đây nhổ vật tê na na có cái miên từ rôn đặc cam cái miên đạn toan đặc cam cái miên đạn tô chủng quốc bộ cô đại của phật vương phơ rõ ai lâu chuyện tua giáng đôi vật tê cam buổi chia dương năng chẳng bộ cô của phật vương phơ báp cái miên bị thiên đặc ca chặt trái nhổ miên bị thiên đặc ca chặt trái tàu tam tùm ngôn này tô tờ tam cầm rắc này tô ông pơ ba na tại ba sầm lạp sát sầm lạp mà nô tờ nẹ năng sầm lạp bảo man nẹ ấy sầm lạp năng con ông cô bổng non ấy bê đây kể chạp ban trâu dơ tờ đá tục tô tờ rôn ở cam trâu chọt cục mà phây chân nam sang sập chân nam sai sập chân nam lùi trọt kê lùi trọt năng bảo man lùi nâng chỉ trọp ở phết ấy trâu chọp cục bởi màn chân nam bởi màn chân nam rứa cả trâu xong chủ ngư chặt kê bởi bật khóc lâu càm này dê bó này dê cỏ họ bọc bởi chào kênh bởi vành kê ai kê vì ni hôn tả rai trọp xâm bạc chả đàm đừng hôn nâng sắp tầm phơ bạp nhổ bởi tê cam bởi chia dưỡng của miên chắc bạp ham khót rìa riêng đạc tô chung phô nẹ bởi bật phơ bạp ai lâu nhôm mới chấp bắp tầm ơn nâng kệ đạ sầm rạp nè na kê men sầm rạp đạ chủng buôn nè xong sao đội nhôm tê na nhôm nè dương xong sao dương miên tơ sầm rạp nè na dương miên tơ lụi trọp nè na dương miên tơ bộ bret khâu cơm lơ côn bộ quân đầy dây đồ ban nè na ạt tê nì dê bọc bình chót của họ kênh bộ ban chủng buôn nè na ạt miền tê chẳng cốc sở vạ tèm tô tổ rôn là cam xênh xênh đại kể thơ đại kê bằng cao láng thức đã sầm rạp nẹ bởi bật phương bơ bạp nắng lại nhau mẹ ấy nẹ thơ bạp nắng pro tẩy miên chứ bạp pro tẩy miên tùm loa pro tẩy miên ca đạ tô tử rôn đặc cam nắng ấy bao viêm sâu miên nó bật sân dì lùi cứ trọt kê ban rồng vôn nòm khả nia cạp sầm rạp mà nô ban rồng vôn mến kì thơ cố bởi khả nia nắng nhìn nhau mơ tơ prey so ấy nhau mơ cục prey so xa nè nẹ xong sao tử chọp cốc con nó nhau nè ọt miền thế nè xong sao ọt miền ban tử chọp cốc nó prey so cho nè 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 chọp cứ nè phở bật phơm phơ bạp năng ai nhớ hãy cho bởi dương khơn chạy xa đây nhường đi dương khơn phở cót dương khơn phở chia nhường đi ta dương phở bật phơm phơ bạp tao cát đấy á dương thầy phở tê hỷ nam miền chấp bạp thế chê thật tha lùi trọt kê nam miên tô sầm lạp mà nô sầm lạp chỉ vật kê nam miên tô tê và bật khóc lơ con của con đây xây nạ đợt tây miên tô hỷ nà đây cũng chê đợt tha đó bước ta mình chưa kê năng hai thơ ai mà nô rất tay và bật phơm phơ bạp và rất tay phơm phơ bạp
Bụi kết thả kê mình đã tục tố từ rôn ở cám đọc luôn. Tại đọc phê chuộc cốc bằng phá em nói nhung nó. Mở đội nạ cắt chứ vạng sao mà tô kê ấy sắp cơ rộng. À ca đây có phung lùi kê dư mơ khơi sợ bài ơi sợ bài. Tại đó là phê chuộc cốc miên sợ bài tiết đây nè. Bà ạc miên sợ bài tới tự chuộc cốc vò kê phong thoanh cung kê phong luân tua kê phong. Xong ai cái công cái thơ bạp. Xong ở cái đó lên mau khi nhóm riêng hai. Khi nhóm chán hai. Khi nhóm chụp lên bởi bật thơ. Bởi ạc rộn chân tiết hai. Ai ta đó lên khi nhóm tờ. Bởi nào bởi xanh là tố với ọt toàn rủi rương ấy để bàn nổ nhổ. Bởi năng hẹt mùi đáy đây chỉ hẹt. Thơ ai mà nụ. Bởi bật thơ bởi ạc rộn. Tí bì. Đói xa tay. Bộ cô năng ấy mình chưa cam phá rạc lộp. Mình chưa tha phá rạc lộp năng ấy cam để thơ trâu tổ tuôn bàn phân. Thơ ẩm bơ ba na để bát. Nóm ở chiếc cõi ở dụ khlây. Phê bật đất phê xa bỏ rõ nè. Phải tu miên priên bật đau phạp hạt hoa dẫn ni. Ôi công tử chưa nó. À rương chiếc cõi chỉ rương mùi tiết để ta. Sầm khăn nâu chiếc ni. Ôi tử chiếc ni ruột nâu bàn sở bâu sở bài tớ bàn nè. Ôi tử chiếc ni ruột nâu bàn. Lôi chai ruột nâu bàn lọ bỏ xa. Miên si chọc cực cực tớ bàn nè. Tớ khó bỏ lẽ chiếc khối ọt đâm phòng. À dụ khlây à dụ vế xa nè nè tha tầng ọt nâng thuộp ngọp vớ. Vì tớ chỉ ọt chừa. Ôi cầm lôi thuộp kê nè. Phải giặt ca chiếc cao tớ chiếc cao tớ chiếc lũng ba. Công bảo mát mưu nghe chẳng phuông miệt đa vệ đa phải giặt cát. Nào khăn ông ta có thọc tiếp ọt chừa tê. Mà nẹ nhiên nham sẽ lãnh thơ ẩm bơ ạc rõ nà. Kể tu miên priên bảo đào ấy ọt prom. Ọt prom ta tu dọc tê. Ọt prom căn tàm tê. Đài nọ nào bê đài. Phó rộ bơ. Ẩm bơ ạc rõ đài vừa hoạch phó mộc vinh. Vì tư nở ruộng phong. Vừa tư tê để chan phong. Vừa tư ở sâu là cai phong. Vừa tư prai phong. À nâng bê nâng bản đăng khluôn á nhôm ná. Bảo bê nâng bản đăng khluôn. Nó đôi chia sẽ thay bột bột nè. Khân ông sở mai ca đây bộ phốt. Vừa niêm ca sở bạc tô sở bôl. Mà nô sở mai nâng ở dụ phi mơn chân nam ná nhô. Kê cục khân nì. Bê đai bẻ phốt. Vừa niêm ca sở bạc. Bọn bàn trả đăng lăng khăn ông lốc. Mà nẹ kê sở bài ơi sở bài. Khăn ông ca thơ tiên. Khăn ông ca sở đạp ở thơ. Khăn ông ca. À bà chai dần nẹ. Cửa rốt tùm nốc bầm rong chung phu. Bà phốt chung mùi nàng xa vẹn được bọc bà ông. Về đây bà ông sở đại diên. Tàu can krong mùi mùi hai. Mà đong hai. Mà nẹ kê sở bài chết. Nàng ca tùm nốc bầm rong bà kên. Nâu chẳng hàn bàn ở ba chung phu. Bà phốt nàng xa vẹn được bọc bà ông. Sở bài khi nông ca sẽ đạp thò. Bạn là sở thay buôn. Sở thay bọt buôn nẹ nâng nhổ. Cái bàn xo trọp cho ra nó. Bàn xo trọp bì mà đai bì ở phốc đai. Bàn xo tốc màu cho ra nó khả nê kê buôn nẹ kì kết khả nê. Ô mơ nọ. Mơ nẹ tầng ọ khả nê tầng bọt tầng srei. Miên trọp sầm bát. Mình prom dơ tầng chát chánh khả nông ẩm bơ nát. Để miên phải dọc đo khuôn tê. Bài chia tâu. Tôi tùm nốt bẩm rong trong đám. Do tôi ơi xạ mà nạ tầng ngao. Tầng ơ nâng bò để phục ớt ta phải dòi. Bê vì liên miên mình prong prang prang đọc xì tê. Nòm khía tùm côi xa đạp thò ớt ta phải dòi. Tạm Phật tư nói dưng. Dạng buôn nẹ cua cầm nát đâm thả trọp sầm bát. Đai chỉ trọp miên phải dòi đòi dưng. Cứ mình mến do tôi thơ anh chăng tê. Trọp sầm bát đầy miên phải dọc đòi dương. Cứ trọp sầm bát đầy dương chặt chanh. Giờ mà hai tùm nốc bầm rong luôn dương. Giờ tự tinh sâu sở lây lõ lõ đầm bay bò để phục. Giờ tự tinh sai tự tinh nhà ha lõ lõ bần nát đầm bay bò để phục. Giờ tự tinh sâu ra đầm bay bò để phục. Giờ tự tinh con cầm mông nhạc sọc đầm bay sợ bái khăn ông ca mà con. Nè trọt sầm bát đây chậm nay tự lơ. Ông bơ tầm ơ nếp việc thơ ơ chỉ vật dương nâng ri ri. Việc thơ ơ chỉ vật nâng sọc lá. Tớp trọt sầm bát đang ái về miên phải giói đòi dương. Cơ ta ở dục phi mơn chân em nhũng. Bập rất thơ ta ẩm bơ ạc rõ. Do trọt sầm bát đang ái. Do tớ sợ bái chữ mùi nâng con của mông. Con kê. Bộ phôn kê an thật luôn ai miên lôi. Ất quál. Bởi phút Ất quál. Bởi thô Ất quál. Bởi xong bởi bật phơ ta em bơ ạc rõ. Đại cơ thảo bởi nét trọp sẵn bát nâng miên. Bởi giao đo luôn.
ai na nhu mày đó là phê lo hệ dục phi mà nô tư tàu cát nó khăn ông nở rũa đó nhu cát nó khăn ông tức tế tông đầy cát nó khăn ông tức tế tông đầy cửa anh đây anh đây tàu tam tức đầy phu anh đây bị mua tế rồi hô tàu đó bàn tế bây mơn cho nàng anh đây bị bàn tế tàu tam à bộ phu tức nâng mà đón mua tức khẳng lưu vinh bây mơn cho nàng anh đây tàu cầm vinh bây mơn cho nàng tiệt anh đây mà lưu vinh bây mơn cho nàng tiệt nhiệt nhôm từng ốc nia kết bị cha nà mơ ta vừa cao tốc bẩn nà xua thật là tập hoa nâng mau bí nợ nà mau bị luôn ái mẹ nè nhôm nà bao rương bạp nì khám yên nè nà mau chùm rê hào dương ban krau bị luôn dương tê dương bà lạc hộ tròm dương bà lạc chung bà lạc krương mẩn xa đa dương ngút ọt cát dương chùm rê ọt cát dương liêng ọt cát dương ai phân côn ban dương ai phân chào ban đầm bay ở liêng ở dương đầm bay ở sầm át ở chùm rê hào dương ở xa ban khá áo rồi bao nhôm đây bà lạ ai phân côn ở bao ở cua ở chà ban cho bà vinh đã nà phân đã nà nhôm ạ nà nà phân đã nà nãy đẹp bóng sầm đánh thả át ta hê át tà nào niết thao luôn chỉ tì phân rồi bọc luôn cứ đầm nạ ca tì mùi trâu dơ luôn sông luôn ở phần bình bờ bàm ất miên câu nà mà chui sông dương ở phần bình bà tì ất miên phở đây nà ất miên phở bôn nà ất miên nhiệt nà mùi mà chui sông dương ở phần bình bà cao bì luôn dương tì phân luôn dương đây bởi dương nhiên nham chủ mùi bờ bàm dương chuộc sát dương phênh chất phở bật phở bờ bàm bởi dương mình tự tui dương nó thôn mà rùa hai nhôm công tha lai mà nô khí này ai xông bây tệ tê phá đa cho ốc bị xua kia lấy mình đăng chiếm mà sẵn dương ở phát bị bạp đôi mà đạch ban dương thư lẹ phụ thư lẹ trom dương lông tức ai nẹ đợt tây khinh cái ai chui sẵn dương ban đó nhôm có cái ai chui bàn bất là dương lông khá nông ẩm phơ ạc rõ dương phong đọc khá nông ẩm phơ ạc khổ sở bà dương mình phân luôn dương tê ta tê bà đà nà mở chui bàn bà đẹp bốt chì ông mà cha đô bây chìa bà ông trả đâm lao mà đón hai sắp ông mà rơi ông mà liên ông mà sai ông mau chung vinh dương cục khỉ mà đơn chìa bà ông mà sẵn dương ở mấy đáy bà dương mình phòm đào tam bà ông nó nhung nữa bà dương ạ phòm tao ông phòm ấy lối đôi dương chui nạ lông tật khơi kê lông tất cả phong ở chú lụa tất cả khu sẽ bởi dương miên chết tốt đó giờ chư ta ơi cái tông đầm bay chui ô okay kê màu bởi là ti bẩm phót bởi cái ọt chong phót phóng cái chong đâu chú lụa tất năng tiết dương kết dương mạch dương ta chui dương mạch nhôm nó bò giang nam mới nhớ bà bốt chị ông mà chá bà ông cổ anh ta đau chồng ôl sạch cổ anh ta bẩm hành đò sạch cổ anh ta bạp đò sạch lâu nay à cổ nóm mốc nâu sẽ cái đầy tốc lâu ni là ô nóm mốc nâu sẽ cái đầy sốc trong rồi phát trả tốc trâu đào tam lâu ni bọn con để pháp ta bọn pháp nâu bọn nhà kê đầy giáo và thâu thần lại đọc giang đàm bay ở sát lục nâng anh tao ông chơi nhờ phát ở phía em phơ ạc rạc bọn nè bây giờ mình tao ông không bọn nhà kê đầy giáo và thâu miền tiên xa phía về nia chế đàm nâng phóng ta nẹ nà mà chui sẵn dương ban bọn chân dương trâu tì băng lực luôn dương nó nhôm ná đôi chia sẻ thay bọt buồn nè về để cát nó không tức tế tông đây ẩn đây nó không ạ và chay mà ha nó rụ nâng hai nhiệt nhóm bọt bò để sát mà nè bạn đăng luôn mà nè nó kì bồ kì thai dương tàng lai miên cam đó lì mua miên cam đã thao tiếp ban và bật ca để nâu chia mà nô ấy lâu dương ban chút nâu sẽ cái đây tốc ở ca mình lên mà nè tiết cái đăng luôn kì đài kì thai dương và bật vơ ẩm bơ ba và cam ban và ca nâu khăn ông ạ và chay mà ha nổ rụn nê tao bê na tao nâu dương ban rụt ẩm bi tì nê tao ọ mà nẹ tiết kì bô dương từng lai ban và ca nâu tì nê dương miên cam đo lửa mũi tràn nà dương mình đăng chế bê na ban rụt bì tì nê tao tê mà nẹ tiết kì bô tiết bà sân dược nhóm ban rụt ẩm bi tì nê tao khi nhóm ta ca chia mà nô mà đoàn tiên khi nhóm nâng bật bật vơ ẩm bơ lọ
miên tại tiên miên tại sao miên tại phía bên này hai cứ chia tì phân rồi bỏ sạt lộ hãy tỏ tỏ đoàn rồi hãy bản đăng luôn bàn phải giàu cháy nó nhóm nè bê nâng mặt toàn rùa chê sẽ thầy bọt buồn nè nâng bê nâng nó nở rùa nó lại đấy nhóm ấy hãy cái nhóm chọn tâu chỉ mua cái đáy nhóm hãy lâu dương sầm lạp mà nô ca đây mình toàn sầm lạp mà nô kì bạp hai thà sầm lạp mà nô chọc khúc mà chỉ vết dương ọt sạp kế ọt chừa kế đó là bê dương sầm lạp mà nô hai kì dơ tỏ đạ khúc tỏ đó khăn ông khúc bàn sài thầy khá nhóm riêng hai khá nhóm chưa hai sao mày không tranh vì đi vinh tao chăm không tranh tao không lên thôi chẳng thế thôi nè na cái ao tranh nó nhôm nó nâng cho bắp khăn ông lột đi phỏng ấy cho tụm rom cho bắp cam phỏng khăn ông bạ lột nó nhôm nãy dương á ban mà cao chia mà nung đi đấy còn nhôm trong tơi năng vinh đầm na bao dương sao tại thua lọp chuột nó nhôm á cầm na nở ruộng còn thua lọp chuột cầm na prát còn thua lọp chuột cầm na tay để chan cầm nát là sâu là cay sốt để lọp chuột tầm oai nhổ bò sốt để lọp chuột phần này đại vì hên trăng cầm nát mà chiết đi ban mà cao chia mà nô xua thà ban mà cao chia mà nô nâng rồi xa ấy nhôm á không phăng chia kê bị chiết mốt nó ban mà cao chia mà nô sầm lạp sát ban chở na bị chiết mốt nó ban mà cao chia mà nô dây đam lục chở na họ bị chiết mốt ban mà cao chia mà nô nhôm thà mà sấy để nòm ở dương ban mà cao chia mà nô tha mà nhổ bồn tên án đoàn dương ơi mà ca chia mà nút ca chia mà nút nâu than cần đà than cần đà năng ốp bảo ma bây đôi chia sả la cài luôn chăng nhôm ti cái lãnh để dương trâu cài luôn ti cái lãnh để dương trâu co sang luôn bước than cần đà miên phở phốt miên phở thoa miên phở xăng than cần đà đi miền bình đất miền xa phở ra miền nẹ chè đăng nẹ nhóm nẹ than cả đai dương hai coi chia cả lãnh đầy dương trâu co sàng hai coi chia cả lãnh đầy dương trâu xùm ra chết đầy luôn anh thả tớ nâu pê tổ mục tớ dương trong tớ nà cả lãnh đầy dương trâu tớ miền phỉ miền sâu cả tế cả lãnh lõ miền tụ cả tế cả lãnh nhạc rõ sâu cả tế cả lãnh lõ miền mà nô nâng mà nô đầy bò để bò đôi xùm bát mà nô miền tê ra miền xua tê và lốt rồi hốt đó là prom anh em cái lái này dương thấu đa cái lái là o cái lái nhà cọ tu cái tê cứ ở ba giờ phun bún ở ruộng prát à sau là cái tê để chàn mà nhôm chăm tư cái lái ná nhôm à chăm tư cái lái nè tao cái lái xua cầm tư cái lái ở ruộng prát với nó nhôm nè dương tâm mau bị năng tê bà tâm mau bị năng tê bà sân chỉ dương khúc khí niệm đăng chiếc đôi ca để dương đăng bị rương bì mà sao lấy nhôm á dương mặt hiền thơ ba tê bà này mà nô dương bà chlong chiếc tư nè việc lệch thà ca bì chiếc môn bay chiếc môn dương thu loa cao nở rũ dương lệch bà sân chỉ dương bàn đăng vinh nhôm mà nè mà lại xoam khám yên nạ nà mùi hiền thơ ẩm bơ ạc rõ tê rồi dương đăng hai ta ẩm bơ ạc rõ ni vì sao hào khô khâu dương khăn ông nà vì nòm dương ao chuông nâu sạch đầy tốc tràn bếp tràn bà ca tràn dàng nà nâu than gần đàn ni rõ thang ai cầm nà chìa mà nô dương ni cứ đôi chỉ dương cho nở lớp tiên thơm o mùi đo rõ ơn chân nhôm để đo sài hay rõ ơn bởi dương mình phải giả tê ta lập bốt chương mình tích prong thật lẽ chứ đùa thật lẽ chứ đùa nâng chứ đùa ấy chứ đùa này ẩm bơ ạc rõ ẩm bơ ba bà cam ẩm bơ thọc tiếp lửa mụ xênh xênh tay bờ sân chỉ dương chá lát dương rau cả lành tông ấy lâu nhôm khúc kia xa tông á tông nâng tông nâu ẩm bơ lõ tiên sơ phía vỡ nia a bà chai vỡ nè vây dìa vỡ chá ca sạp bà thò ca bô thò ca nỉ dì thò khom phrăng vật hạt tù miên chết rồi bọc luôn ai bà phật đâu chia tật thế để trâu trăng nâng hai để dương khom phrăng tông trục nè nâu bê để dương ban tông mộc hai cơ dương ban phót đồng bì ba chân dương nâng miên khá luôn chỉ tì phân rồi bọc luôn ấy tờ ca nai dương tông bà thò đôi chân này dương dơ khá luôn chỉ tì phân rồi bọc luôn đôi chân này mình chạm bạch phân cồn mình chạm bạch phân chào mình chạm bạch phân xoa mây mình chạm bạch phân phẹ rì dìa tê
Rồi con trao xoa mây phê để dìa bằng bàn tờ phê ruột tay phần đó. Phê dương đạch cho xa lạp tâu. Khi miền con, khi miền trao, khi miền xoa mây, khi miền phê để dìa na. Tờ chua dương ở phót phí nửa ruột bị bạch lại. Khi miền nẹ na mùi kê sọc chất thơ lẹ nửa ruột thơ lẹ bạch. Chùm nô dương lại. Lưu tế nhiên nhóm. Bỏ nê trong chùm nách đây thật. Dương nâng ai ruột tay mình chưa. Nâu cam phê bà rạ lốt đại dương nâng trâu tờ tù bán. Tớp tâu chìa thơ ở dưỡng, sở lãnh cho áp sát và prất, thơ nâu ẩm phơ ạc rõ sọp cực bài bà ca tầng ơ. Hãy lâu mọc đôi chùm nói tì bày. Mọc đôi chùm nói tì bày cứ phụt tay, cát mần toàn và phụt sà sà. Sát lộn nát đại cát mần toàn và phụt sà sà. Cả nà cát ọt toàn phụt sà sà mần bàn sà bị tù miên, phiên bật đau. Rồi bọc prét sà mát xam phụt chì ông mà cha hai. Thưa ơi sát lộn nâng, chết tài ruột nâu chỉ môi nâng ạ vị chia. Phê đại ạ vị chia mọc cọp sẵn cót. Phê đại ạ vị chia mọc bật bằng hai. Thưa ơi sát lộn nâng anh khơi anh ta phải giao. Này ẩm phơ ạ cọp mặt bán khơi nhầm phi tô. Ẩm phi phòl lùng ba rồi bỏ ẩm phơ ạ cọp tê. Chẳng tớ còn nòm khía chết tài phở phật. Thưa ơi ẩm phơ ạ cọp mà chết hai mà chết tiết. Mà chết hai mà chết tiết. Ôi dù ẩm phi mà nô tơ nổ ruột tơ phát. Là sao là cái xoay phòl này sẽ gây tốc. Nếu không nông nửa ruộng prát tê để chan ở sâu đó cái. Sài xoal phòl cam tay tuôi ban mà cát. Chia mà nô. Màu cát chia mà nô hai nâng co. Mình ban cát toàn phút xa xa nào vừa nôm. Ôi phở prát. Thơ ẩm phơ ạc rõ. Thơ ẩm phơ ạc rõ tâu nửa ruộng tâu prát tiệt nè nhôm ná. Nâng hai phút. Cá đầy luôn mình ban cát toàn phút xa xa nà. Ây lâu ní ban tới bay chùm nói mê cơ riêng là ngất hào ý nhiệt nhôm bột bò để sát tầng lái cơ chê tầng nghĩa đâu càng cao. À nhai khó mau tăng vì mong phi mong bay thả ban sát đạp lộn tê về thang ấy bởi nhà ban tàu tia. Thả đàm bay thả thay toam con châu. Châu châu ý kê với nhà lâu ní là ngất hào lô gái ở toàn chọp tiên. Ây lâu ní nâu xa phi chùm nói prem hà thay. Tục bởi kênh prem hà thay cho. Nhâm cả nà mơ tớ bạc bán tạp bay chùm nói nâng tê. Thầy bảo sân là tê to tớ tiết mà hà thai nâng chăn phê sở chịa mót. Khan là nụ thai chăn là lâu à. Còn chẳng nhâm bảo cả nà bảo chịa riêng rộp. Thì cái đây tầng lái miên bay chùm nói kháng đam bảo man bảo này. Sao bì chùm nói bảo kênh chùm phô bảo mà hà thai. Và ông ạ thầy bái bò để dài phần dối đoài nhiệt nhôm tầng ạc nế. Bạn sẽ đáp đàm bây ở bàn cổ rốt tèm pram chùm nạch thoáng sông pram hà thái này môn trì. Sa thụ mà nụ thái. Nhiệt nhôm ơi. Chọc trường ấy hả? Anh ấy á, ở nhà bây thế á. Nâng, anh nơi ban và mau ngay tiết đó. Trẻ trốn ấy nhông thử mệnh. Lô canh micro ấy, đang ngày nay chọn. Là lấy cái nụ thái phải chia. Tìm mối rồi hốt đo tị bay. Bà sẽ đập xịt cái đây mơ tứ. Bột côn để thơ bạp nước đời xa mình chưa cam phân tầm món nhông. Rồi ngay bà sẽ để thơ bạp tốt bạp một tuần mà chướng lên hiền thơ. Và tí hồi đặt thơ bạp mắng, bạp mà toàn máu. À, nâng lên hiền thơ. Tại đời xa thơ hay bạp ọt khơi thơ ấy dưỡng màn chết à. Ê, đổi khó miền bạp ấy thế mơ tử. Đổi khó miền khơi bạp nà ôi phò toàn nè chạy thế mơ tử. Nâng bà sân toàn mang tức bạp mong máu vinh. À, nâng bà quạt mà nè đôi khlai ở đó à, nâng ẩm tư bạp. Tại đời xa dưỡng kết à. Bạp ní vì chỉ trư xa đây bởi Phật Sát Sá. Vì mình mến miên ni tù li xâm rạp mà nụ tu tư. Tam phất bạp miên xâm rạp mà nụ tu tư. Đã hôi tư á nhộn. Nhớ mấy. Đã hôi tư á. Hôi nhắc bị à hôi nhắc đòi on bầm phân. Mình nụ đang mình đa xoá bạp xuất. Vì ốc bầm mát đôi mình nụ đang mình xoá phương. Tay vô đây cho nó đặt phương về lị tế nhộn. อลีออดอลีออดสควอลเพลิงแต่อยู่ดักเพลิงน่ะอลีอย่างนั้นมิ่งมนุษย์มันสควอลบาปแต่ถือบาปนៅតែอำเภอบาปนู่ตามตอนโดยគ្នាអញ្ចឹងមនុស្សយើងមកពីអត់ដែលអត់យល់អត់ស្គាល់អំពើបាបណាមួយមកអំពីអំពើបាបហ្នឹងវាឲ្យផលអត់តាន់ភ្នែក
Tại bạp khá ôi phần toàn phần này để tới nhu. Đồ chào chẳng á. Lùi kế lùi cái lãnh khá cái tam toán toàn sân chọc uốn đó nhu. Đó. Toàn phòng thẹp phòng. Chào khá tùm rôm bà lý mau toán bị ngọt. Các bài ngọt. Mình môi tiết. Ất chăm bài chào ở đây nhu. Nì dây rương kê ất bì giao. À rương kê mình bất. Nì dây thạc đôi chữ rương bất chứ. Đầy chương nó đột lực. Ska đầy ska chương đột ấy nó khơi hết bèn tên. Tờ rương đang đang đòm chà kế kịp đắng ấy. Nì bếp bài đôi kẹp cầu chọn chứ. Đó. À nó không chứ. Rương ất bì giao. Bà bì ôi phân chân đại. Chân mình nuôi dưỡng để thơ ẩm bơ báp để xa tay. Tại dưỡng mình bàn chưa cam phân. Chưa bị xe để kết thả. Bạp xây bạp lô khẳng mốc rồi đó. Bọn xây bọn lô khẳng mốc rồi đó. Bọn có thơ tớ chơ có cắp sát có xùm lạp xa ra có phát tớ ở sưu. Vì tớ chưa rưỡng sưu tớ ảnh chết. Tại bà đôi sẽ thay bất buôn nè. À nó thay lực lang bánh mình nhé. Đó là bê sở lãnh bạp thơ bạp để kết tờ bạp nông về màu ý phá. Ti bẩm phát nó không nông chân năng tiệt tông đầy. Hay sở lãnh ở kì chui. Sở lãnh xa rồi phíp khá nhóm mai. Bở rùa dòng phí ti ni tớ khá nhóm nâng thơ bôn. Chồng chốc thơ bẩm phơ bạp tiệt ha. Biết đôi nẹ chọc cục phí so chân nhóm. Nói nhóm nó. Biết đôi nẹ chọc cục chân. Bà sân khá nhóm chênh bị cục tâu lục ôi. Khá nhóm lên thơ bạp tiệt hai. Sở lãnh bạp. Sở lãnh bôn về nhá sọp bạp hai. Tế việc ban trâm tâm mà bốt. À vây để bạp ôi phân mà hai. Giang nam bên nhiệt nhóm lưu bị chạc quần này dây thành trẻ. Su chia bàl. Su cà bía. Môn nằm chia bàl. Cùng ai đó là bê. Mình chủ ngư hai bàn và chia bàl bà. Cà bía chủ ngư nâng. Môn nằm cà bía. Su cà bía bôn. Dược bôn và cà bía túc. Cùng ai bàn nâng về bẩm bía lời dường. Anh ông thay phải chạy tì bì tì bay tì mùi ni. Cứ ai đừng vô bán khá đông cho nội ni. À lớn dương mô mà đo cho nội tí. Tì buồn. Đau ơi xa mình chưa bà rất tà nạ trai. Nhốm. Xa bà rất tà nạ trai đấy hả. Nâng miền xây khá tớ nhốm mà miền bà màn tớ. Miền bay. Vô. Miền bay ấy khá bà bốn bà đấy. Mày ơ hả nhốm hả. Vô. Chân bộ phút, bộ thó, nâng bộ sân. Bây ní kì hào thá, bệ rất tà nạ trai. Đây chỉ trai rốt đọc bộ xa, đọc đông ở đông, đọc phung phú. Tại bây giờ mình chưa bệ rất tà nạ trai hơi. Lúc chạy ngô. Màu ơi nhôm. Màu ơi. Ta lời xong nay cho khô hoan. Bọn xe cả nà nó bởi tiên này. Bọn chanh chanh bọn nà thôi. Khô hoan. Ta thế bọn bác mau phlet đúng không? Ôi phlim đúng không? Ờ. Anh em bài chiến mục ấy, à lấy phlim đằng ấy nhổ. Đằng này ấy nhổ mấy, bạt đấy. Mìa mau phlet bạt mỏng phlet. Ờ. Chẳng đi dây em phí phlet rất tận nạc trầy. Đại dương mình chưa con bộ phút. Con bộ thơ, con bộ xăng. Mình dốc của bốt và thơ và sang chỉ mẹ kia. Hay chỉ nói ti prám. Cứ mình xạp cốp sọc bởi rõ. Cả nà mình xạp cốp sọc bởi rõ. Mình bê lại ná ban khơi sẽ đây là ó nhô. Bởi xạp cốp tờ piên lô. Bởi côn để xạp cốp tờ piên. Bởi côn đang sở lãnh tầm bơ ba. Nhìn đông chưa đấy. Xạp cốp piên sở lãnh tầm bơ ba tê. Hay bởi xạp cốp bón. Cứ tờ bởi rương bón. Đôi dây dây nẹ phơ bón nhô. Xạp cốp khăn nè. Vậy sao bọn nái vậy? Hổ bọn rồi nó. Từ ấy nè, từ. Hay bà sao cô biết sao phật này nè. Hổ phật này nó, phật đấy. Phật, cái đấy nhộn. Anh nói về không có nè.
sai cốp sập bữa đó nên sai cốp biết không niệm bộc cố đây đây chỉ nè thôi mà bắp đời sai về đường sai cốp sập bữa đó mình sai cốp sập bữa đó cả năm mình sai cốp sập bữa đó mình nghe lưu vàng nhổ à lấy những bao giờ chia ra sợ tụ chịu bớt rồi bao một bát bơm một xà bông lái sờ lánh bay đá đấy nhớ men cùng nôm cùng cuôn đây chửi môi bay đá đấy sờ lánh bay đá đấy tay đó là pel mà sai cốp tê một toàn ấy tê một toàn nâng ấy đây cùng bông là kết gì pre sầm lạp pre là sai cốp tê một toàn nhộn nhộn đây chửi bớt ba chọn ban nằm nay pin đáy chọn ban toạ chọn ban thể hiện đây cắn chọn ban nằm nay cho đi sầm bát đây cắn và đi cho bớt sầm lạc bay đai cho tử và có chưa ban đi sầm bát mau phong hời kết nước khơi chấn chắp bay đai cho khung được món nhộn rồi hốt từ đó sầm lạc bay đai cho tử à chia đây sự tốt đây và từ ban chỉ sao ta ta hôm nay đây sầm lạc bay đá tô hòa non đầy cảm à nước mình sai cúc không sập bữa đó mình chẳng nghe nhau mày bà sai cúc chăm sập bữa đó đôi vô của bút thôi chia sập bữa đó để tôi sai cúc miền p lại na tôi thôi ông vợ bạc priem mình nè chỉ nè chua sài chỉ nè phơ sài hay mình đái chỉ nè thay chỉ môi của bút sòng bay để thay cùng của bút ăn phong nhau sòng bay để xa vẽ của ông môi nam môi để priem đang thay cùng ăn phong ngày mới còn phong để ly đừng coi tập chua sài bà sầm ma sam put chỉ ông mà chán và ông còn thì muốn bận ở bát và ông trung thì muốn cắt phơi đằng thầm khơi bè từ nãy từ từ ọt khoa sù bắn và ông đằng thì say á nhóm bà sân chía tạ tha cốt mình sù môn tế priem đằng nơi từ đằng chặt tế ban và ông sù mình yên priem thôi ấy nó priem sù sù chắc nghe nhóm mẹ nhiều mấy bà kể xua chẳng trả lời đấy sọc kế bà kể xua chẳng trả lời đấy trả lời dây thôi ấy dây khởi đấy nhóm đó là bê bà ông xua mình yêu priem thôi ấy priem nhóm chùa sài đó nghe sài mà nè toàn thì môn tự bạch tự sài lên cái tư vô mà sạp bà rùa bà ông thì môn tiên đăng tiết mình yêu priem còn phong thôi ấy nó bỏ bật sạc mà nè, còn phong là sạc bữa từ tiền từ, sáy phong xua đi xua ní xua tăng vì đặt na rồi hốt đo sạc, rồi hốt đo xuống rồi hốt đo sâu nâng đạc rộp tờ sâu nâng đạc rộp bởi đêm nâng kết kết tư ai tha sạc mà nè cô đom chiêm mà nụ bờ ngơi đó sạc mà nè cô đom chiêm mà nụ cua mình ơi đừng sạc cô bộ rộp rộp tay ti bằng phát sạc mà nè cô đom mà nụ lỡ su ai rồi hốt tăng vì anh chua sai mà rồi hốt đặt sau anh chết tôm mày chân sạ mà nạ ní admin là nam mất là o chiêng chiêng sạ mà nạ cô đâm ấy mất khi ông đừng tăng vì khi ông thôi sai chua sai stung đỏ rồi chốt cắt mình đang admin là nam mà su tại sạ mà nạ cô đâm mà su rồi hốt chân kết à kết bàn sau tôm đừng máu bàn sau khla giờ từ bậc kênh sạ mà nạ cô đâm khla mật phe sầm lạnh nết snail khnì bàn su là hốt chay đón sầu nâng tôm nhộng nhộng ta su ơi sầu tôm ta là sầu tôm lưng nghi nắng ấy tập chuẩn đón về làng má làng cuốt do à sầu nâng to ót tên à li tông ót mà sai nâng bạt tông ót cọ bạt tông ót dùng được mà dùng nên mền dùng sai ấy bởi vì kết thả khuyên ấy dưa từ chun sầm lanh xua ấy rồi hốt tăng bị ấy chạp ở đám chua sẻ rồi hốt đó sâu tùm thả bàn khá dưa ôi sầm lanh ở lớp bàn ấy bờ ăn từ đây ớ vì đi ớ khuyên ấy tì bần tê thả bàn ấy dưa ôi sầm lanh khá nhông tử dung nâng tẻ nâng bà sầm ma sâm bút chì ông mới chạp và ông trông riêng từ đó tẻ bọn riêng đã đọc tiếng đấy nhúng bọn riêng đã đọc tiếng bọn xua nẹ bọn ra nâng tiếng cho priêm chiêm mà cha đọc bọn nẹ tờ nà hơi bọc bịt bọn đọc chùm ra lúc mà cha đọc bọn nhúng còn phong đây không phải tốt mẹ rương ấy á có quát còn phong đây cao tốt dùng sao sẽ đai nữ sẽ đai đọc bọn quát đây vì nếch tờ đọc tức chùm nôn à lâu nẹ chô tờ hà priêm chiêm mà cha đọc bọn nẹ chùm tờ thà con tịch mớ
Priêng đại lưu ta prê sở má xăm phút nì môn mà đo tiết nhau. Mình bán kết tình ní chia phổ phút để cua nàng thoai hình cung bán môn tế. Đôi mình bán kết tình ní cư chia phổ phút để cua dì ti chia đạc là tế. Đôi kết tình ní chia sầm lãnh rồi bọc nhau. Để khá nhóm kết tình sầm lãnh đằng đo tê tổng ốc bê đà na lọ. Đôi sầm lãnh cư xạ mà đạc cụ đông nàng. Chạy mà đó ta ao chương phổ ấn nhau. Bỏ bệnh xâm lãnh nhớ, ô hà linh. Không biết sao lấy màn tích. Kể từ bàn khá giờ từ chun xâm lãnh nhớ, xâm lãnh nhớ, xâm lãnh ai xua nó hốt. Tăng bị chua, tăng bị tung, tăng bị đọ, tăng bị bay cung ấy thả tung nâng màn phá khá. Giờ từ ai xâm lãnh nhớ, ô hà, xâm lãnh không biết ai đi bân xong xâm lãnh ai nhớ phê tố. Để kết ta nâng chun xâm lãnh ấy. Trẻ xâm lãnh xâm bất chí ông mới chắc và ông trông trả thả. Tân là hả chia dạ tế sao cao. Tân hà chia dạ tệ phải dăng. Nát thế tân hà. Nát thế tân hà của tao phải dăng. Nát thế sao cáo của tao phải dăng. Tân hà ni. Sẽ cái đây sao với cao mau bị tân hà. Và ông xong đây. Tân hà chia dạ tệ sao cáo. Sao với cao đời xa tân hà. Tân hà chia dạ tệ phải dăng. Thấy có mau bị tân hà. Nát thế sao cao cậu tao phải giảng bảo ăn miên tan hà thế sao có về ăn miên thì có về ăn miên chân bây giờ mày dùng được sao ấy đời xa từ hướng sẽ lại chụp sẽ chưa môi đang sâu chưa môi đang ấy nữa bạn dùng sao à lấy bà bây giờ mày còn cùng vào chưa đang tâm miên ấy tự dùng sao sắp đáp lưu bẩn đăng bởi đu hơi bởi đu nhộm nhộm ấy bây giờ nông á lưu bẩn đăng bởi đu hơi bởi đu. Rô ấy bởi rùm bàn cơ tâm mình đang ta sống lành anh chế bố biện năng bởi rùm hỏi anh sẽ đạp. Bạn chọc biện năng tất thoại anh cùng bỏ anh bọc bật bỏ anh. Hãy cho bỏ anh như vậy mà bạp khó nhóm bỏ anh và đang ta bỏ anh nó. Cô dì ti bấn cô dì ti chế đẹp là. Hãy bài dì khó nhóm bỏ anh chứ mà nó lửng ngóng chứ mà nó phơ. Ai bỏ anh xua rồi cho rõ đoàn mày còn bàn thoại anh cùng bỏ anh cơ rùm bỏ anh. À lấy chắp đi bê đi to tư. Xong bỏ ăn xong qua nhóm bỏ ăn thầy chiều ba sọ mử rút. Đây là bỏ cô cái thoại khá luôn chung bố. Bởi rất là nạ trai rồi hốt đó chị vật. Nè nhóm. Nâng á xài cục chăm sọ bỏ rõ lưu tế nhóm. Mà nó ắt đăng ấy xó. Xài cục sọ bỏ rõ tư chìa mà nó vô. Vô đăng côn, vô đăng tố, vô đăng ạc rõ, vô đăng lọ. Hãy bà mình chưa xài cục nẹ phát lô mờ. Bồng xoa là nẹ phát lô. Nè nhóm nọ. Nhóm chưa chăng ạ. Sai cục nè ba mở bồng xoa ta ba bà lần. Hãy sai cục nè ạ cọ kìm đáy bà bố thơ lo tế. Bà bố là thơ bạc. Bà bố ta phắc nè, phắc nó. Bà bố ba bà nè, ba bà nè. Tại bà sai cục chồng nè bần. Chồng nhịp thơ. Kì hào thầm mật thơ nè nhộm. Được nhộm chẳng nè. Nếu bố stôn. Bà chi tàu lô vé ngay đây tế nhộm. Được chết mà máu chẳng nè. Mớ sai xong mà nột. À thma chi bi lô vay nâng mau đi vía nâng. Đôi chỉ xài sập chiêng tịch mồm đọt. Nâng. Chênh bi nâng tổ hồ lô vay tổ hồ lô tê hề nọ. Hãy nhô mà đấy bà xoan mất thò đôi khá nế. Chuộc khá nế. Dây tờ ná. Tự bon kê tổ hồ lô bà lao kì tê. Thế đấy nhô. Tổ hồ lô tê. Chứ gì anh tự đẹp ớt. Kê ớt phải áp. Hoặc hối tổ lô tê chăm bạch kì phải áp. Ê mà vào tam khá nhô mơ. Màu tam cái ọt chan bạch tráp có tờ bán nhộm. Mẹ đây nhộm. Thấm lộp tế đôi sở mây prea miền nà cái bay program hào bà sạp lộp tế. Chỉ đoàn prea, mẹ đây nhộm miền nà hào. Chẳng thòm mà đa tế đôi vật chung chăng. Nhộm đoàn mau nhộm bác, đoàn mau nhộm bác. Đây là thma nà tờ hào nhộm bà sạp. Thma đây hào nhộm bà sạp tế. Cái ọt đa hào bà sạp tế. Nẹ đề sạp nó dầm mách. Đời xa nẹ đăng kì dơ. Cái đăng kì dơ cho bà thơ. Hãy bộ cô đô. Đài miên nẹ sạp cốt. Đài trơ chìa sọc bộ đó. Bạn dơ. Bạn đăng. Để bạn bộ cô đô. Chỉ nẹ mình thôi bạn. Tại bà sạp cốt. À sọc bộ đó. À sọc bộ đó. Nòm ngôi bộ đất. Ấm bộ bàm. Xôm à. Nam mô tình y. Bà này. Chọc bài gửi lô mì màu tiệt. Mình đang cho nó nhôm nè. Ờ, cả xong đây thô chọc bình nè. Mình đang chọc thô. Nhôm ngân nát mạc hiếp. Xong mà phía sài ở phê tô. Nhiệt nhôm nè sẽ đập trong ơ. Cái đây lô ca xong đây. Mình chẳng đợi lưu lúc khoác khát dân nè. Xong nhiệt nhôm ở phê tô. Đây cái đây ạ nó cửa. Mình đang chọc thô. Tây xa xong lực bồn ngột xong bàn mà nè tư.
chôn đã đoàn lục tà ba sọ tuần chi nâng nhiên mất chết ngay tổng ốc để thôi ca kệ ra tất cả lục hẳng mục và đồng tiên phút bò sát để miên nhiên mất bàn thôi và đồng nạ ca tới xong mầm nạy bốn chôn đò quát ở đôi cha ẩm phí ti đã thọc tiếp tất cả sâu có tệ phốp sao xâm bạch tốc đo với xe vì sao mà giang tiết nhiệt nhôm phút bò đồ sát tổng sát tổng ốc bàn sạp thôi về lìa kia đi xong bàn sóc xong bàn chùm ra ấn xong ti bẩm phật đi chiết rùi chạ túc tiền buông ạ nà mô tiện ni ạ nà mô tiện ni bôn ạ nà mô tiện ni mẹ phật ạ nà mô tiện ni ạ giang sang khởi bên nẹ xa mát ta thô tê sà nà sà nà mô thạch chóp bà nè ánh ế văng